Baade fisótte Bormá zodi zargói, baade akir age átiyar diyére baade ARSA ye átiyar loi, gáñthittu átiyar loi baade fuaindóre farattú fuain dhaki dhaki aní, baade garib gorí faiyé, baade iya gorí faiyé, zeéttu nize fara no fare, tará zagar mazé foóre foóre fara diyé dé, hí nize era moto Mogore dahá diyé foórottú átiyar loi loi ore baade Moge loi giyé dé none. ARSA ye nize fara no fare dé átiyar inore, baade nize foór mazé fela diyé, fanir foórot. Gara ejje, forai loiyum diri, inara moto ze fuain hudune, baade zaiyóre ekzon, maincé hozon zetara dekí, itara hudune zaiyóre Mog fáñt, Mogor fáñt guli di inore, itara aiyóre baade ere ARSA ye mati gara iya, Bormar military átiyar. Foór ibát félaiye, ibát félaiye. Amottu inora Mog bagire gosái dito na átiyar. Buijjó né báiya? Te Arkanor maincór í hálot iín dudu félai de dekké dór né, Arkanor maincór hálot kene, Mogor uzu kene, baade ARSA r uzu kene, Bormar military uzu. Ítarar bútore iman ekkán, imanor ekkánor zodi jozba ekkán táito, noóile añára ibá, noóile ibá. Ekkán tó no gorí. Iyá tuáñra añára ziín hotá hoór, tuáñra zodi Moge gobza gorí fare, Mogor andarot. Moge gobza gorí, dec gobza gorí no faille, Moge zodi añára yiánor, añárar hókumot, tor dec añára fóti dekkím hókumot, kubai uccor Mog uijjum. Hé, hoilé zodi ite dec loiyé fán. Ite dec loiyé fán. Ere zeddún asé, iín bekkún añárar hókumotor mazé sola foribó. Héndilla decor mazé, duniyar mazé Amerikat asé de né? Héndilla kubai uccor bou fadde beci asé de né? Kubai uccor ítarar kanun ekkán yián. Mogor dec bointe añára family ri. Buijjó né? Íbar hoóde family dec. Tóile hé thaimot to Mogor hókumot solibo de. Bormar hókumot no solibo. Kuba uccor bou kuan baili uddúa. Bormage ziba kanun mane íba solibo de. Bormar naiye takar ma solibo de, íba Bormar kanun solibo na. Dec yián, zaga yiánot, Arkanor mazé ziín kanun solibo, Mogor kanun be solibo. Moge kuba uccor zodi Bormaye de. Hotáre fúinno, dile. Zodi no de, Borma military zodi hókumot goron hoile, Rohingyare ki goribo de hoóde jinis yián, maincé hoóde, hítara ze kanun mazé hoór, endilla gori solaibo de, dec, Bormar decor mazé kanun zendilla banaiye, endilla gori solaibo de. Kanun yián amar to buzi fán né, 1988 kanun banaiye de, ibare piyam gori faijje né, don susu no fare de no né. 82 mazé banaiye de kanun yiánore piyam gori faijje né. Íbar amar to ze don susu sendai biya ujje, íbar ata amar to parliament zai yián attibu gorai, 88 kanun íbare. 82 kanunore añí no mani hoi, decor mazé 88 mazé sendai biya gorai. Dec uddá báñgi giyé goi, íba zai. Ar motto íbare 92 mazé, parliament or mazé, híbar ata. Híba MP bonibálla, híbare tor kanunor mazé hábala goijjum, tui mani lo. Tora tui hoódin bekkún añára maniyum. En hoi. Ei 88 kanun íbare, fúti íbare, híbar ata fac gorai, íba bút di parliament or mazé 88 kanun 92 mazé fac gorai di, íba don susi fac goijje. Hoóde mane añí parliament or mazé añí zodi tomar dói felle, añí hoóde íba parliament or mazé añí piyam gori faijji, ehón kanun zoto añárattú zoto itarar bútore kanun asé, íbar bútore añáttu kanun íbar bútore góliyóre, añáttu kanun íba báñga foribó de. Noóile no faijjum, hoi íba parliament or mazé attibu gori, kobul gori, íba báñgi faijjé né, íba government óilo no né. Íba nize kubain government, íba e duniyar mazé zeddún bút asé, bekkún faiyóre baade tomaddá boni don íbar party ye. Tomaddá boni ere ki kanun uggúa banai raikké de, óttor 5% no, óttor 5% maincóttu, baade parliament or mazé bút diya foribó. Tóile mazé kanun uggúa banai faribó de, ere óttor 5% tara bút no fa. Kiyólla hoilé, hítara 50% bút sára MP asé Bormar mazé. Tóile ebala ítara motto bútor mazé military part ottu hodún lame. Ítara bútor mazé banaba hoilé 10 uwa 15 uwa fa. Military ókkole bútor lame de. Tóile tarar átor mazé 40 ói zagói. Sit, 40 sit ói zagói. 40 sit óile uitará farer ná ar. Uitará de 60 sit faile ítara government bonni diri. 65 sit faile dóro. 70 gan sit faiyé dóro. Moge, Bormar military ítara partir dara ítara fañssán faiyé. Tóile 30 gan sit, 30 gan sit faile, tóile ore tuáñttú kanun fas goitté tuáñttú 76, 77 gan sit fa foré. Kanun piyam goitté gile kiyólla, tin zone bút di no fare. Parliamentor mazé ziba asé, ere parliamentor mazé ziba boiccé, ziba tuáñr parliamentor ukkata de, du secretary, tin secretary ziba asé, first secretary, tin secretary, tin zone ine bút di no fare. Tóile ítara tin zonor bad dibálla, ítarattú 7576 bút lage. 376 bút lage. Buijjó na báiya? Tóile ín fas gorí no fare de né. 88-or kanun ibáre, 82-or kanun ibáre, 88-or mazé giya, 92-or mazé ibáre ratify goijjé de kanun ibáre piyam gorí no fare de né. Piyam gorí faille ibáre, ibá tomar dómon ibár de. Ín ziín kanun ókkol banai, banai no fare de né. Buijjó na báiya? Étolla Bormar ziba kanun boner, híba honiye piyam gorí no fare de kiyólla, parliamentor mazé military power bút sára, military power 25%, 125 bút military átot. 125 bút military átot. Kintu zodi parliamentor mazé aiccé kemó bodi ibáre piyam goitté mone hoile military ottu 10% ók, 5% maincóttu gom ore bút diya foribo. Tóile ibá kanun piyam gorí fare. Te military ye ítara átot mazé de guli maribo niki? Military ye ítara iba fas goitté dibo niki? No dibo. Te Bormar military ye zedún kanun banare ín bekkún kanun ibá loi soli fare, ibá piyam goitté muckil ói zagói. Bormar mazé military ye zedún kanun banaibo ín uggúa piyam gorí no faribo. Kiyólla parliamentor mazé sit edún no fade. Tomar dá boni faribo, dec boni faribo, 60%, 65%, 70% bonile, hono sit fade, tun tomar dá boni no diya. Mogor Bormar mazé kanun banai diya, 75% zodi, ar Cekeng bút di, ibar mazé 75% zodi zikka bút de, híkka kanun ibáre ratify gorí faribo de. Fásala gorí, híbare omiyom gorí faribo de, híbare fásala gorí faribo de, añára kanun ibá no sai. 75-e bade 75% búte fanne gorí faijje né? Daw Aung San Suu Kyi engori iya gorí bade faijje né? Uggúa kanun ibá iya piyok gorí no fare. Ibá dui motto, dui motto tomar dá óilo né, ibá decór maincé, ibár party dui motto bút faiyé né? Buijjó né báiya? Te Bormar mazé kanun zibá bana, íba loi solibo de, Bormar kanun ehón endilla banaiye, military ye, military gola foribo, military, añár decót tákte military gola foribo, military yare, eto bosór tó de, eto bosór gola foribo, kanun zibá banaiye íba, íba bái sola tákbo de. Híbare hone ki piyok gorí fella nai. Kiyólla? Hé dun bút no fade. Military san no de. Bormar history re fori sógoi, history lagi sógoi. Ekkán kanun bái faijje né, piyok gorí faijje né, democracy party ai bade uggwá bút de re. Uggwá pom moto piyok gorí no fare. Añárar Sui Monge engori dor foraiyé de. Arkanor zibar kanun banaiye íbare piyok gorí fella. Toi ore parliament or mazé bút no de, bút no fa. Parliament ot gile mottor hoi fariba de, uzur di fariba de. Kanun íba bodoli faijje né. Añára nai ende asé ke ubortu añára ende ende añára lumi íba piyok gorí félai, ende gorí, ende gorí, uzur di fariba de. Hín uggwá kanun piyok goitte Bormar mazé zedún kanun asé banaiye, zedún ore lumi, ze lumi ó, basai ó, zedún kanun ókkol banaiye, hín piyok goitte military r sáñt diya foribo, bút diya foribo. Public ore, bedún, public or bade luddo kuzuli boinne, híne bekkúne bút di. Bade zodi ore tuáñr bútor mazé 75% no fai, le honodin tuñí ere kanun íba bodoli no fariba. Bormar kanun ziba banaiye, íbar mazé tuñí íbar andar tákile, ítara asé ke ubotte íbar ziba andar mazé bút dile, híbar kanun íba mana foribo de. Héçe uggwá tuñí zodi bút di uggwá piyok gora fore, óile 75% maincóttu bút diya foribo. 375 bút faidé ma. Tóile e tuñí ibáre fiyong gorí faribá de. Ói to 375 bút tuáñr asé né? Zeddúr tomar do sara world 60% fade. Noóile 65%, noóile 75%, noóile yó bicí bút. 75% fane. Hín no faibó de, etolla endilla gorí giriya diyé military ye, ba doroza kúli diyé hoó de tuáñra hoó de aiyó DMEC, anni zale hoó tuáñra bút do, tomaca bono. Tóile tomaca boni loibo, tuáñra faribá na mazé, ei tuñí ze kanun hudún bana foré, banai no fare. Military sáñt diya foré. Military sáñt dibo né? Tuñí zeddún goríba goró. Bormar mazé zette zilla hoó duniyai aiyóre baade yó, aiyóre baade gorí di gile yó, tode Bormar kanun ibáre fiyong goijjé né, ite 1980 diyot kanun banai di fari, duniyai hoó de ibá bodoli fela. Ibár andarar mazé tui decán solai no faribi. Héndilla ibár báñgi faille ma Bormar mazé DMEC ailo diya. Iín báñgi mote dec iyanor honíkka gobza gorí félai baade ar noiya kitab, noiya kitab, noiya kanun sábai ere zodi dec hókumot goille iye báñgibo de. Noóile Bormar mazé, Bormaye DPDF ziye sail ite gobza gorí kanun ibár báñgi fela sail de. Báñgi faijje né? Ede DMEC hoó de ibá public DMEC hoó de. Public DMEC, publicor aza, publicor power. Publicor power mani publicor zin hana liyóre, publicor power di bút diyóre baade di MP banai faribo, híttar hotá solibo de parliamentot. Hítte giya publicor zimmadari loiyóre MP boinne de. Publicor bút loiyóre. Híttar abe dec solai faribo de. Yate endilla no to Bormar mazé. Tuáñra solo goi, kintu kanun añára zibá banai ibár andar táa foribo de. E Bormaye zibá banar, ibár andarot be, ar motto zehón tomaca thókur dura be, military lami giyé. Abar military lami giyé, tension no de ne, tension baade aró cúti muti no niya. Faijje né? Yá fiyok gorí faijje né? Kanun fiyok gorí faijje né? Duniyai hoói fiyok gorá faijje né? Tuáñra zedún revolution goríba de duniyai zaiyóre baade Arkanore mari loi, baade ar motto yián cánti óiye hoi duniyai tuáñra Bormare óde añáráre gosá diye hoileyó, óde Bormar mazé zibá parliament or kanun asé, sára duniyar mazé ekkán dec solede, parliament or uggwá kanun zibá asé, tar decor híbar andar mazé dec solede. Ar cíkka ubadi zibá banaiye, íbar andar mazé zedún dec te asé, mukkún íbar andar mazé táa foribo, kanun íbar andar. Íbare añára tifu goijjí hoiyóre baade bút de. Buijjó né bái? Ere kuccu gorí no fariba. Kiyólla Bormaye sára duniyar Bormaye enguri saiyé de, e dun lorai gorí saiyé de, tara kanun fiyong gorí fela, no farer de no, no farer de no. Aró kanun thek gore. Bormaye aró kanun thek gore. Military ana gobza gorí aró kanun, bodla kanun to ite amar to ítara giya goijjí. Ítara uggwá temporary uggwá government banai diya, hoila sáñte ya military bunno dibar to temporary uggwá government banaiye, temporary parliament uggwá banaiye. Íbar mazé kanun hodún ítara amar to fas goijjí. Amar to cíkka ubadi uggwá amar to sábaiye. Sábai baade amar to military bulliye, buror mazé, íbar mazé cíkka ubadi amar buror mazé cídi diya. Tuáñra mano no mano, añáttu zorur no, añára zati asé, añáttu power asé. Añár mon, añí ziyán hoór yían fúna foribó. Maincé zendilla hoibó, añí gurú loi masaibó hoddé no né. Ar ze decór maincé zendilla hoibó, houk, ín añí no buzí. Añára zati asé, añáttu power asé, fúrai giyói. Ín miyón nai hoddé no fúno né tuáñra. Ítar hotáre, ítar giyare lari faron né, lari faijjó né. Tuáñra gobza goró, honó forba nái. Power tuáñr átot, átiyar tuáñr átot, añáttu zetukkún mone hoó tukkún añí loiyum, etukkún mone añí goijjum. Híinoré añára aiyóre hoóidde báiyain ókkol. Buijjó né báiyain? Tuáñra zedún goríba goró, Bormar government yían báñgi féla foribó. Military diba. Báñgi fare né, PDF engori Bormaye gura sára decór Bormaye PDF ore banaiyóre, hodún PDF e gobza gorí félaiyé. Hodún military banai faijjé. Ita lari faijjé né. Yá PDF uddá militeri mili zargói. Onne, óibo né? Duniyar siyasot loi gile dahá za, Allah Allah dahá za, min óiye dahá za, amotte gile erte kussú gorí no faribo Bormare. Fari faijjó né? Are tuáñrattú gon lage de social media mazé militeri galali gore, reing gore, militeri duwa mare, baade TV tuçe gon, hakikot ki? Yá añárar ziba masala asé Mog. Mog loi zodi Borma loi, Bormaye hoibo de tui añár sáñt dibi né? Ater, tore añára yián, tore hókumot alok gori dim, Bormar dec loi de añárar hókumot solo. Mogor tor zagar mazé tor hókumot solibo. Eñgori zodi peri, ítara Kuba óccon dibale añárar ki mosibot, añárar ki hal dibo? Yá uwattu age accílam de, yáttu age duibar háitam né, tinbar dibo Moge. Zodi Mog loi Borma loi mille hoile ítara hoó de no, Moge ana sun, ende mili dibo ni, Mogottú átiyar asé, Moge hoó de añára Kuba óccon de dec, añára, tuáñra attok ne dec, añárare, añárar zagare, añára Kuba óccon de. Ende zodi dile kiya, ar de Bormaye zodi gobza gori faille kiya,